y peth cyntaf i ddeud, Faye Jones, ydy deud beth sy'n ar y dys ysgrifan hyn. Proper gwirfoddolwr y flwyddyn 2019. Llon gyfarchiadau i chi, Faye. Diolch yn fawr iawn i chi. A hynny am y gwaith da chi'n neud y bobl sydd yn ddall neu'n rhannol ddall. Ia. A da chitha, mae'ch golwg chitha wedi pasu dros y blynyddoedd. Ydy. Henna'n sy'n ei ddaw i hun, mae hynna'n reis wir i ddweud y gwir. A mae di y gwaithygu wrth gwrs. A mae'n 12 mlynedd rwan. Ond mae wedi gwaithygu dros y blynyddoedd. O'n i'n rhan gweledig tan tua 5 mlynedd yn ôl, mae siŵr. A rwan wedi cofrestru'n ddall rwan. Mae o'n ofnadwy, mae'n collad fawr. Mae'n debyg iawn, really, i marwolaeth. Mae'n rhywbeth na cewch i beth yn do. Ac mae'n rhaid i fi ddweud, gefys i gradd i gweithio yn Cymdeithas y Deillion ym Mangor. Ac wrth gwrs hefyd yr RNIB Cymru. Ac wedyn, yr pobl yma sydd wedi helpu dros y blynyddoedd, mae'n rhaid i fi ddweud hyn. Ond da chitha hefyd, Faye, wedi helpu pobl. A beth da ni'n weld o fan hyn, ym Mhorth Eithriad, mewn nifer o grwpiau eraill. Beth sy'n digwydd yn y grwpiau yma da chi wedi trefnu? Wel, beth ydi o, i cael pobl i cymdeithasu. Mae codi golwg yn nid rwy'n yn unig iawn, mae'n unigrwydd ofnadwy. Ac wedyn, o'n i'n meddwl un tro, oedd yr RNIB wedi wneud rhyw survey, ac wedi yn gofyn i pobl beth sy'n colli fwyaf os yn colli golwg. Ac 99% yn deud, darllan. Os o'n i'n wedi meddwl hynna, ond i ddeud y gwir pan ydych chi'n meddwl amdano fo, pob tro ydych chi'n mynd allan. Ydych chi'n darllan, ydych chi heb feddwl, mae'n dod i chi yn naturiol. A dyma fi'n dweud fydd hyn, wel, medra ni ddim darllen y hyn llall. Ew, beth am cael rhywun i fiawn i siarad efo ni mewn grŵp, felly? Gwynt y nos. Pan fyddai'n methu cysgu ar ambell... Mae'n bleser bob tro mae Faye yn cynnal gweithgaredd hefo ni yn y Llyfrgelloedd. Da ni'n gwybod bod ni'n cael ymateb da bob amser i unrhyw sesiwn mae hi'n ynghlwm â fo. A mae pawb sy'n dod yma yn cael modd i fyw ac yn cael bydd iawn o bob un o'r gweithgareddau. Da chi'n gweld yr ymateb i wahanol ddarllenwyr ac yn y blaen. Fel darllenwr fy hun, dwi'n dall os dwi rhywun wedi colli golwg. Maen nhw'n colli darllen hefyd, felly dwi'n mwynhau darllen i Faye a'r criw. Mae'n bwysig iddyn nhw cymdeithasu hefyd a cael sgwrs a panad a falle. A da ni wedi bod yn neud ers 3 blynedd rwan, a da ni'n gobeithio cario ymlaen. Mae Gwasanaeth Llyfrgell yn falch iawn o fod yn cydweithio hefo Faye ar y prosiectau yma ac yn falch iawn o'i llwyddiant i'n ennill gwirfoddolwr y flwyddyn ac yn edrych ymlaen rwan i ehangu pethau hefo hi a gweld bydd o'r prosiectau yn tyfu o fod yn rhywbeth sy'n mewn 2 lyfrgell y Môn i fod mewn llyfrgelloedd eraill y Môn gan gychwyn yn Llangefni ac yna yn symud y draws y bont i Gaernarfon hefyd. Ie, mae'n gweithio mor galad, ynddi? Yn diwyr ac yn heiddi bob cydnabyddiaeth am ei gwaith calad i'r dillion a'r gymdeithas yn ehangach. Faye, o'n i'n eich llongyfarchu ar y cychwyn, dwi'n eich llongyfarchu eto achos tydi'r bobl yma wrth ei bodda, a dos am ond un peth mewn gwirionedd i'w ddweud rwan, ac oes, daliwch ati. Mi nai, bydech yn boeni. Da chi'n ysbrydoliaeth. Da iawn chi. Gwych. Iawn, diolch fawr iawn i chi yn yma heddiw. Diolch fawr iawn i chi gyd.